Ti ffansi bach o gobiau? Wastad yn barod am bach o gobiau, Heledd? Ateb cywir, achos na le ni'n mynd nesa. Gret. Wrth bod ni'n mynd i'r gogledd, dyna lle mae Geraint, wrth gwrs, sydd yn beirniadu Mr Geraint Davies o Gwm Gwili, Brydfa Rhyd Ddu. Felly dyma'r dosbarth cyntaf i'r beirniad Mr Geraint Davies feirniadu Brydfa Rhyd Ddu fel nes i sôn. Felly'r Ebolion Blwydd sydd yn y cylch ar hyn o bryd yn adran y Cobiau Cymreig. Wedi cael ei tynnu fewn i'r llinell yn barod. Dwi'n meddwl mai Declan Davies sydd ar y brig ar hyn o bryd. Declan yn dod o ardal Llanelli. Falle bod ni'n cael golwg fanylach, achos mae pethau'n gallu newid ar y funed ola, dos. Mae hynny'n hollol wir. Fedrwn ni weld newidiadau mawr. Dyw'r het heb ei diosg eto, felly... Nethon ni sôn yn rhy gynnar, mae'r het wedi diosg. Felly Declan Davies, Steppers Love Island, baby. Wel, mae'r het wedi diosg am y tro cynta yma yn y prif gylch ar fore di Mawrth. I ni'n edrych ar y Cobiau Cymreig, yr adran dy, ar Ebolion Blwydd O'd. Ie, Declan Davies yw'r gŵr bynhedig yma o Llanelli, Brydfa Steppers. Ceffyl i Declan fagu ath ar bencampwriaeth yn y Cobiau Cymreig dan gyfrwy ddo, gyda Amy Dyfeini yn cyfrwy. Felly'r ceffyl yma, Steppers Love Island Baby, am enw Heledd. Yndw e. I ddechrau'r dydd. Y tad, Llwyn Hywel, Nebu Sianza, enw diddorol arall, a'r fam wedyn, Thorny Side, Miss Congeniality. Mynd ar wobr am yr enw mwyaf diddorol hefyd, byddwn ni'n gweud. Dwlen ni fod yn gleren ar y wal pan maen nhw'n mynd ati ddewis enwau. Ie, fi hefyd, ie. Siwr wyt ti'n dewis enw te? Wel, mae'n dibynnu ar y ceffyl. Fel arfer, mae gyda fi linach sy'n dechrau gyda'r llythyren dy. Felly mae gyda fi un linach sydd yn dilyn y trywydd Amerig. Felly mae gyda ti Dakota, Denver, Carolina a Delaware. A wedyn mae gyda fi linell arall wedyn dechrau gyda G. Felly fel arfer, y llythyren gyntaf sydd yn dynodi pa linach mae'r ceffyl yn dod o. Ond yn amlwg i Declan, mae gyda fe ddiddordebau gwahanol. Love Island Baby, dwi'n mynd hollol siŵr lle mae'r enw nad yn dod o. Neu nhw'n gweud bod hwnna ddiddordeb, lle? Na, felly rhaid ni ofyn i Declan lle mae'n cael yr enw. Ond yn sicr yn enw diddorol. Ydy. Lly'n ddechrau da iawn i'r cystadlu fan hyn. Yn y prif gylch, ambell wen, sgwrs fach. Roland Williams, y noddwr, Cwmni Greenlands Insurance. Cobiau Cymreig yr Ebolion Blwydd. In the Welsh Cobs Yearling, we have our first result of the day for the yearling coach class. And a pleasure to welcome our sponsor here, Mr Williams of the Greenlands Insurance Services. Dyma ni Steppers Love Island Baby. Enillydd cynta yma ar fore di Mawrth yn y prif gylch. A llongyfarchiadau i Declan Davies yn dod i'r brig gyda'r Ebolion Blwydd O'd ar adran dy. In fourth place is number 907, J. Roland Williams with Cannaf Pride of Wales. In fifth, 883, F.G. Andrew with Maes Britdir Prince Louis. And sixth, number 906, Stuart Watkins with Cwm Ffwrnais Gerach. Felly llongyfarchiadau mawr dosbarth cyntaf yr Ebolion Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig wedi dirwyn I ben. A Mr Davies nawr am hwn symud afrid yn cyn... Well, Dex, llongyfarchiadau mawr I ti. Many congratulations winning the first class, the yearling section Ds here at the Royal Welsh. How are you feeling? Oh, over the moon. I've been sleepless nights, the last few nights, the last few weeks. Oh, and it's all paid off, so... yeah. You sound a little bit out of breath there, and I hear in the next class as well. And the class after that, so I got another 2 classes on the bounce. I don't know how I'm going to get through it, but adrenaline will kick in. Well, we will enjoy watching you. Many congratulations, and here's to more red rosettes. Thank you. Diolch. Llongyfarchiadau.